Byenveni pour konferans lapres Departman Zafer Sosyal, kot zot pou koz en pe lo rapor sa departman pour 2021 e osi premye kar 2022. San tarde, nou pou pas laparol avek Minis Patricia Francourt, ki responsab Departman Zafer Sosyal. Mersi, bonn apremidi lapres, bonn apremidi tou dimoun ki la, mersi. Merkredi le 10 Out, mon ti prezant avek Kabinet rapor anyel 2021 lo travay ki Departman Zafer Sosyal in fer. Sa rapor i donn en portre bann diferan aktivite e travay lo nivo lakominote e bann envestigasyon dan bann ka labi zanfan ki ganny raporte kot servis sosyal e lezot lentervansyon ki staff sa divizyon i fer avek zanfan, endividi e fanmir ki vwar zot dan difikilte. Ti enportan ki Kabinet i apresye ki en kantite travay i ganny fer akoz laspe sosyal i kouver bokou keksoz, sirtou ler i annan boulvers e difikilte dan lafanmir. Bann statistik i enportan akoz i pe montre dan tou kategori problenm dan bann kominote e ki bann travayer i ganny caseload ki par lao sa sif rekomande ki 15 a 20 ka. Savedir en social worker i bezwen ganny en caseload 15 a 20 ka. Statistik i osi montre lekel bann distrik kot plis ka pe ganny raporte e analiz ki'n ganny fer. I donn lendikasyon ki plis ka ki ganny raporte i asosye avek distrik kot bann, parey nou dir, hotspot, ki relye avek sitiasyon trafik drog e lezot problenm delenkans ek nwizans. Prezantasyon ki pou swiv pou donn plis detay lo bann statistik e bann ka ki Departman Zafer Sosyal i travay avek. Kabinet in konpran ki latas sa senkantenn travayer sosyal i pa fasil e ki bann diferan ka sosyal i annan lenpak lo tou lezot minister. E alor i enportan ki tou dimoun i konpran ki mannyer nou bezwen travay ansanm pou donn soutyen dan diferan fason pou minimiz bann lenpak negatif lo nou pei. E avek sa, mon pou demann PS William Melanie pou donn nou prezantasyon. Mersi. Bonn apremidi tou lapres ki prezan. Parey Minis in dir, mon pou fer en pti prezantasyon ki pou donn, si ou le, bann detay statistik ki nou rekorde pandan lemwan e ki nou'n kapab anmenn nou rapor anyel ansanm e osi pour premye kar sa lannen. Nou manda, Departman Zafer Sosyal, se zisteman pour donn sipor fanmir e entervenir kot i annan bann sitiasyon ki fanmir pe pas atraver e osi pour fer sir ki bann zanfan i ganny proteze kont okenn sitiasyon ki zot war zot ladan. Nou anvi zis donn en pti apersi pour konmanse distribisyon staff dan nou departman. Nou departman i annan anviron 100 staff e trwa kar nou bann staff ladan i bann travayer sosyal. Nou annan 26 distrik kot nou annan travayer. Nou annan osi bann travayer ki baze santral, ki ganny separe dan de lezot seksyon. Nou annan Child Protection avek Legal. Child Protection i baze headquarters e li zot deal avek tou bann ka ki ganny raporte kot ka ki konsernan labi zanfan. E Legal, li i deal avek tou bann ka ki ganny refer kot nou departman par Tribinal Lafanmir oubyen par Lakour. Apre osi nou annan Unit Family Support, i sa unit ki travay plis avek bann ka kot i annan bann problenm dan lafanmir avek bann paran avek zanfan ki adilt, e osi bann koup ki pe fer fas ek difikilte parey vyolans domestik, e osi nou travay avek bann adilt ki nou apel vilnerab, akoz nou osi responsab night shelter. Ler nou pe get nou bann sitiasyon, parey bann ka ki ganny raporte lo nivo distrik, nou vwar pour dir pour lannen 2021, nou'n annan anviron 644 ka ki nou'n rekorde ki sa seksyon ki nou apel Community Social Work Section i deal avek. Sa ki i pe montre nou, i pe montre nou tou bann ka ki ganny raporte lo nivo distrik, apre osi bann ka ki ganny raporte kot Family Support Unit ki en unit dan sa seksyon. E ler nou pe fer en analiz, mazorite bann ka ki pe ganny raporte pour sa seksyon i bann konfli lafanmir. avek bann sitiasyon ant koup kot i annan vyolans domestik e i annan bann lezot sitiasyon kot lafanmir pa stab, alor zot santi zot bezwen vin rod en sipor, vin rod en soutyen kot nou. Ler nou pas lo lot slide ki montre legal services ek child protection, nou pou vwar pour dir bann rapor ki konsern bann ka labi, sa unit parey mon dir, i deal avek bann ka labi, nou pou vwar ki an 2021, nou'n anrezistre en total 337 ka. E dan sa 337 ka, kwa ki nou santi alarman, se akoz i annan 119 ki bann ka labi seksyel ki'n ganny raporte kont zanfan, e 79 ladan i bann ka physical abuse, savedir kot zanfan i ganny bate, ki annan en nesesite ki annan en lentervansyon. E ler nou pe get kot Legal Services Unit ankor ki tonm dan sa seksyon, nou vwar pour dir pour 2021, i annan 292 referral ki sorti kot Tribinal Lafanmir. E sa li menm ankor, i montre nou ki bann ka ki pas devan Tribinal Lafanmir, se bann ka kot bann adilt, bann paran ki'n separe e zot annan zanfan, zot pe al Tribinal Lafanmir, swa pour zot rod custody, swa pour rod access, oubyen pour zot rod maintenance pour zot zanfan. So ankor, i montre ou sitiasyon serten nou bann fanmir dan nou sosyete. Ler nou pe get night shelter, night shelter parey nou konnen nou sey donn en servis pour bann dimoun ki war zot lo semen. I en servis ki'n ganny mete la pour dimoun ki santi bezwen labri. E nou konnen nou ganny en pti pe difikilte pour fer dimoun ariv North East Point pour zot kapab ganny sa servis ki zot bezwen. E pour lannen 2021, nou ti annan apepre 39 bann ka ki ti ganny refer ek night shelter, kot bann dimoun in ganny servis. Swa zot in reste pour en semenn oubyen de semenn, ziska letan travay in ganny fer avek zot, zot in ale. Ouswa i annan i santi ki i pa oule adapte avek, akoz i annan regilasyon, i ale, me selman nou ti ganny 39 ka ki ti vini pour vin rod sa servis kot night shelter. Osi, Departman Zafer Sosyal i en partner avek ICD. E akoz nou deal avek proteksyon zanfan, i enportan ki early childhood care, nou fer sir ki nou pe sofgard bann zanfan. E nou ti annan trwa proze ki nou ti travay avek, nou ti soumet avek ICD, ki'n konplete 2021. E sa, nou proze Parenting Education, nou ti bezwen evalye sa progranm ki nou pe fer avek bann manman ansent, si i pe port fri, si i donn sipor sa bann paran parey nou pe ekspekte. Dezyenm proze i konsern monitoring dan bann homes, sirtou bann homes kot bann lorfelina. E osi nou trwazyenm, nou ti fer en survey lo welfare bann teenage mothers. So, tousala nou'n kapab akonpli e in donn nou bann rezilta ki prezan nou bezwen pe kontinyen monitor pour fer bann lezot travay dan nou bann plan ki nou annan. E ler nou pe get prezan premye kar 2022, nou bann aktivite i kontinyen parey, nou fer one-to-one counselling, family counselling, bann case conference, nou al vizit dan lakour, vizit kot lekol, e nou fer bann case management meeting avek bann lezot profesyonnel pour nou kapab vwar ki mannyer nou anmenn sa sipor entegral pour bann ka ki nou pe travay avek. So, ler ankor nou pe get zis premye kar sa lannen, ki nou santi pour dir, be, keksoz pa pe aranze deor, malgre ki nou koz lo labi kont zanfan, nou still nou war bann ka pe ganny raporte. E nou'n war pour dir dan bann ka ki'n ganny raporte pour premye kar, i annan 103 nouvo ka, zis depi Zanvye ziska Mars. So, ankor, i montre pour dir, nou demann nou lekor kestyon, ki pe arive deor dan nou bann fanmir, dan nou kominote. E ankor nou vwar 35 ka labi seksyel ki'n ganny konfirmen, savedir, ler nou pe dir konfirmen, in annan en legzaminasyon medikal ki'n ganny fer, ki montre pour dir i annan en ka oubyen annan bann lezot levidans ki'n anmase, ki'n montre pour dir in arive labi avek en zanfan. E osi nou pe vwar physical abuse ankor ki i ase alarman. So, ankor nou pe demann kestyon, ki travay ki nou bezwen fer pour nou pa vwar sa kantite nouvo ka ki pe ganny raporte toule kar lannen parey letan nou pe anmas nou bann statistics. E osi nou'n met en graf si oule latab ki montre kantite ka ki nou bann travayer pe travay avek, e nou'n kategoriz sa bann ka ki ganny raporte kot nou ki nou pe travay avek, bann diferan nivo bann risk ki sa bann ka i annan. I annan ki o, vre, i annan ki en pe medium, apre bann ki low risk. So bann travayer i kapab aporsyonn zot letan ki mannyer zot travay e fer lentervansyon avek sa bann ka. Ler nou pe get ankor legal services ankor pour sa lannen ankor, nou pe vwar pour dir nou'n sanz fason anmas nou referral i antre, me nou'n kategoriz nou bann endikater ki letan nou pe get nou latab, nou war pour dir pour premye quarter, ou a krwar i annan en increase dan bann ka. Me selman ler nou pe kalkile, nou pe break down custody, access avek maintenance konman bann lendikater separe, me i dan en case. So sa i enportan pour nou letan nou pe gard rikord. But still nou pe war pour dir bann referral ki pe fini sorti tribinal i ase o. Lot ka, lot seksyon ankor, community social work ankor, dan sa premye kar lannen, ankor nou pe war 298 nouvo ka ki pe ganny raporte. E dan sa 298 ankor, nou pe war pour dir i annan bann ka neglect ki arive lo nivo kominote, i annan bann sitiasyon kot bann zanfan pe ganny abize emosyonnelman. Tou sa i montre en defayans par la, akoz sinon nou pa ti pou ganny sa bann kantite rapor ki nou pe gannyen. Ler nou get ankor bann caseload par distrik, bann travayer, sanmenm sa ki nou, letan nou'n fer analiz, nou'n santi pour dir, ou a krwar i annan serten distrik ki nou bezwen get li en pe pli pre. E nou pa kapab get li pre zis nou tousel. I pou bezwen annan nou bann lezot partner, akoz ler nou pe get Cascade, par egzanp, en distrik parey Cascade, nou war nou travayer sosyal, i pe annan 55 ka lo son lanmen ki pour li travay avek. Me sa 55 ka, letan in kategoriz son bann ka, nou war i annan sis ki vreman, vreman high risk, ki vedir i bezwen donn bokou latansyon lo sa bann ka, e 39 i medium, e 10 i en pti pe pli ba, son bann risk factors ladan i en pti pe pli ba. Ler nou pe get Perseverance, Perseverance i pa de distrik li, i de housing estate, me nou pe war nou travayer laba, nou annan zis enn, i pe travay avek 63 ka ki dan son lanmen. E tou sa i montre ki i annan en nesesite ki nou kapab konpran bann sitiasyon ki pe pase dan nou bann distrik, e ankor nou asosye, nou kapab mal, me selman nou pe fer bann analiz pour nou war pour dir sa bann distrik ki nou pe flag, ki i annan bokou bann ka, i bann distrik kot nou souvandfwa nou war i annan bann hotspots, parey Minis in endike taler, e i annan bann sitiasyon fanmir ki vreman en pti pe, si ou le, pa pe annan sa bon lantant, oubyen kot fanmir pa pe annan sipervizyon lo zot zanfan, oubyen zot in perdi kontrol. E ler nou get Family Support Unit, nou retourn ankor lo sa unit ki deal avek zis bann ka adilt, parey nou pe dir avek bann fanmir ankor dan lakour, nou pe war 112 family conflict. E labaz bann family conflict se bann mank kominikasyon, problenm lalkol, problenm drog, ki fer ki toultan i pe annan bann diskord dan lakour e ou vwar ki dimoun santi nepli konnen ki pou fer, so zot raport kot nou pour nou sey ed zot trouv en solisyon. E ankor, nou pe vwar spousal conflict osi ki o, 62 ka ki bann dimoun in raporte. So nou kapab, ek sa bann statistics, konpran ki kantite presyon i annan lo nou servis. Sa bann ka Family Support i vin anba santral kot nou head office. So nou kapab konnen kantite dimoun, manm piblik ki antre sorti dan nou lofis toulezour pe rod en servis avek nou. So, i annan travay, parey nou dir, i bokou, me nou bezwen pe kapab travay avek nou bann partner ek nou bann dimoun pour nou kapab gete ki mannyer nou kapab ed zot rezourd sa bann problenm. E ankor night shelter, dan sa enn graf la ki nou'n anvi demontre, se ki nou pe ganny dimoun ki ase zenn ki pe al night shelter. Lontan nou ti krwar bann dimoun dan 50 an montan ki petet in bwar oubyen i annan bann difikilte lavi ki war li lo semen, be 35 an, bann dimoun ki ankor zenn, E ler nou pe gete, trwa kar ki pe vin night shelter i anba 60 an. So ankor, i bann keksoz ki nou bezwen sey fer analiz, rode ki pe arive avek nou fanmir, nou bann endividi dan lakour. So, ler nou ti'n fini prezant sa bann statistics, nou ti anvi ki Cabinet i apresye ki nou bezwen plis servis, nou bezwen reget nou, Departman Zafer Sosyal, servis ki nou pe donnen. Kwa ki nou kapab entegre e avek ki partner nou pou kapab travay pli pre pour nou kapab adres serten servis ki nou bann dimoun pe demande. Par egzanp, i en rekomandasyon, i en keksoz dan nou plan, kot nou annan en one-stop intervention center, kot nou kapab travay pli pre avek lapolis. Kot lapolis avek travayer sosyal i anba en twa, kot ler i annan bann ka labi zanfan ki ganny raporte, ler i annan bann ka domestic violence ki ganny raporte, ler i annan bann ka family violence, nou pe kapab pe respond en pti pe pli vit ki nou pe fer la konmela. Akoz la ki arive, petet i al kot kordgard, apre i bezwen vini pour vin kot Unity House kot nou ete. So nou krwar i enportan ki sa bann servis i vin en pti pe pli entegre. E osi avek ledikasyon, Minister Ledikasyon, kot nou kapab travay pli pre ansanm avek Minister Lafanmir, kot nou kapab travay pli pre ansanm e osi pour asire ki nou annan nou data collection, i kapab marye byen, i link byen avek pour bann lezot minister. So si ou le, sa bann statistics i pe donn Cabinet, donn nou minister ase lenformasyon ki ed nou pran bann desizyon ki pli enformen, ki ler nou pe fini devlop nou strategic plan sa lannen, nou annan ase levidans ki montre pour dir sa plan ki nou pou travay lo la, stratezi ki nou anvi ale ver lavenir, i annan ase baz fondamantal ki nou kapab dir pour dir sa i bann nouvo servis ki nou bezwen, e alor ki sa osi, sa servis i vin avek resours, finansman avek resours imen. So, vwala en pti pe labaz nou prezantasyon kot Cabinet ki montre, parey Minis in dir dan son lentrodiksyon, pour dir i annan en kantite travay ki pe ganny fer. Souvandfwa, i enportan pour dir, annan defwa ledwa i ganny montre ki servis sosyal pe fer. Me atraver sa bann statistik, zot pe war pour dir i annan en kantite ki en travayer sosyal i pe fer dan en distrik e ki lo li tousel i pa kapab fer tou, me i bezwen sa korperasyon, sa kolaborasyon avek li menm li sa dimoun osi ki annan sa problenm ki'n vin devan pour nou kapab travay ansanm pour kapab ganny solisyon ansanm. Mersi bokou. Nou pou konmans demann bann kestyon aprezan. PS William Melanie, ou dir sa ti en prezantasyon ki zot in fer avek Konsey Minis. Minis Francourt, sirman i ti la li osi. Alafen sa prezantasyon, ki reaksyon bann minis? Mon mazinen petet mon plito les Minis, akoz parey ou konnen, petet sa bout pa pou pase, me selman parey ou konnen nou fer prezantasyon, annan serten diskisyon, annan serten leklersisman ki Cabinet i rode avek nou, me apre letan nou bann teknisyen nou'n fini kit lasal, i annan bann diskisyon ki pase, sa Minis i donn nou en summary ki Cabinet vreman in konklir lo nou rapor. OK, so kestyon ki ou'n demande ki mannyer Konsey Minis ti santi letan zot ti'n war sa prezantasyon. I ti toultan vreman enportan pour nou fer sa prezantasyon. E premye fwa dan mon pozisyon e premye fwa Cabinet in ganny sans war bann statistics ki PS in elabore lo la. Mon krwar initial response, Cabinet members in feel en pti pe very sad, me en pe soke osi. Akoz letan nou get sa landscape ki'n ganny kree pour sa pti pei Sesel, petet kantite dimoun pa ti konnen, Cabinet of Ministers osi pa ti konnen pour dir this is the rate of kalite labi nou pe koze dan Sesel. So, zot ti demann bokou kestyon, pertinent questions. Zot in also realize at first hand pour dir letan deor kekfwa dimoun i koz lo servis sosyal, petet annan defwa nou pa konpran egzakteman what it entails, ki nou fer. E zot ti demann kestyon en pti pe lo nou bann kontrent ki nou annan e bann ways of going forward. Mon krwar bann keksoz kekfwa ki'n tous most manm Cabinet se bann caseload ki en social worker i bezwen travay avek Par egzanp, si nou regarde, en newly qualified social worker sorti dan NIHSS, letan nou regard nou statistics pe montre a 50 a 60 cases ki en newly social worker i annan pour sa kantite social workers ki nou annan. E letan ou pe get problenm distrik, par egzanp, en social worker, en konklizyon ki nou ti annan, petet in the long term, we will perhaps need more. Me selman, again, bidze i en keksoz nou bezwen konsidere, e ki mannyer, pa zis bidze, me ki mannyer nou reform petet the way we work. So, letan nou gard bann statistics labi, Cabinet ti en pti pe, i efreyan letan ou gard bann cases konmsi dan Sesel ki pe arive, e nou sipoze en sosyete ki care pour nou zanfan, nou sipoze en sosyete ki take good care of our children. Actually, mon konnen pour dir ti annan en statement ki ti ganny servi, i ti parey en time ticking bomb. Konmsi si nou pa fer en keksoz la, in the long run, pou annan en kantite plis difikilte ki pou arive. So, par demann en kantite kestyon, en keksoz ki mwan mon ti fer resorti dan mon pozisyon konman minis pour Departman Zafer Sosyal, pour fer tou minister ki ti la, tou minis ki ti la, pour konpran ki mannyer sa ki nou'n koz lo la, sa landscape ki nou'n koz lo la, i afekte tou minister an zeneral. Tou minister i annan en stake ladan. E alor sa partnership pour nou travay ansanm, an kolaborasyon, e konpran kanmarad vreman byen, i vreman, vreman enportan. Akoz you get one piece wrong, sa lenpak i vreman, vreman for. Par egzanp, you know, si nou pe koz Minister for Tourism, si nou pa get, parey nou pe dir, nou bann zanfan ki known as delinquents, oubyen ki lo drog, right, where will they be? At Beau Vallon Beach, who will they harass? Bann touris. So sa i ale dan kominote, local government, and so on and so on. E ti vreman, zot ti konpran sa byen. E parey zot, i annan ki ti dir pour dir, be sa i pei antye. E alor, sa realization ki tou minister i annan en bout pour fer dan sa landscape ki nou ti'n kree. Statistik ki'n ganny prezante, i montre ki bann ka pe ogmante. E sa se, zot dir sa, en lafnet lo sosyete li menm li. So sosyete pa tro bon. So ki Departman Zafer Sosyal pe mazin fer pour fer ki ler nou debout par lafnet, nou get deor, keksoz pe amelyore? Ou konnen Departman Sosyal, nou la pour step in pour entervansyon. So most of the time, letan ou gade ler nou pe step in, sa keksoz in fini arive. So, i annan kantite louvraz ki bezwen ganny fer dan prevansyon. Prevansyon eski, e letan nou koz tou minister ki ti la, i annan en kantite nou tou nou kapab fer, nou konnen nou close partner Family Affairs, i annan bann awareness workshops ki ganny fer, local government, lasante, ledikasyon. You go into any of those ministries, pran ledikasyon, ler i pe fer awareness, for example, dan laklas PHSE. Se ki kwa ki pe vin koz lo la, lasante mantal, konportman, your well-being and safety and so on and so on. So, ou vwar mannyer tou i vin ansanm. So, at the end of the day, letan nou pe koze, nou pe dir, pa debout deor pour ou regarde, pa through the windows, ki pe arive laba. Nou tou, enkli tou dimoun ki la e tou dimoun ki pou ekoute, i annan en par pour li zwe, pour fer sir pour dir sa bann senaryo parey pa arive. Sak manm fanmir i annan son obligasyon, i annan son responsabilite. Akoz dan nou sosyete ki nou pe war, mon krwar panel pou bezwen agree avek mwan, i annan bokou bann collusion ki arive. Zanfan pe ganny abize, me selman zot pa vin devan, zot pa raporte, zot pa fer nanryen. So, it goes unnoticed. Apre ki arive, nou, Departman Sosyal, nou anmas when it's becoming a bit too late, akoz sa bann keksoz in deza arive, aksyon in fini arive on neglect, aksyon in fini arive lo labi sexual, lo physical abuse, lo emotional trauma, tou bann keksoz in fini arive. So nou prezan nou vin avek nou, it's almost ou parey en rescuer, ou pe vin rescue sa keksoz ki'n arive. So the prevention is hardcore ki nou bezwen met lanfaz lo la. E tou dimoun dan nou pti sosyete Sesel i bezwen pran responsabilite. E travay, vey nou zanfan parey nou sipoze vey nou zanfan, akoz sa in go out of the window? Nou bezwen konpran, eski fanmir konmela napa ase letan pour zanfan? Eski fanmir konmela i so busy with other things going on in their lives, zanfan pa vin en priyorite? Nou kapab demann en santenn mil kestyon lo la. So these are the conversations, mon krwar ki by doing this presentation, nou'n trigger sa konversasyon ki fodre arive at all levels. Sa responsabilite i pour nou tou. Sansan nou, nou pou debout outside of the circle, nou pou gard anndan, nou pou dir get ki pe arive anndan. Me selman nou, nou pa step in nou osi. Everybody has to step up. Ale, mon annan trwa pti pwen. I annan dimoun kekfwa i ava dir reporting ki'n ogmante, kekfwa dan lepase mwens dimoun ti vin raport bann ka koumsa. Eski zot krwar ki reporting ki pe donn sa portre pour dir ka in ogmante menm, oubyen vre ka in monte? Dezyenmman, PS, mon konnen ou dan sa pozisyon en kantite lannen, ler nou pe get nou premye ka 2022, i tre enkyetan. Eski dan bann lannen oparavan, in annan bann sif ki'n sitan enkyetan koumsa? Mon konnen kantite lannen ou dan zafer sosyal. E trwazyenmman, si sitan mal, kot in al mal? Mersi. Bon apremidi. Pat, si mon a reponn ou kestyon kot ou pe demann about reporting. Mon pou konfirmen, wi, reporting i ede ogmant lakantite case ki nou pe resevwar. Akoz mon pou dir ou sa, akoz si ou pe get statistik, sirtou 2020 avek 2021, kot labi sirtou i konsernen, ou pou war pour dir ti annan en drop 2021. E sa drop pour nou i an rezilta sitiasyon COVID. Akoz partou dan bann pei devlope ki nou'n war, kot sistenm social work i byen efikas, kot i annan bann bon mwayen pour fer rapor, ou pou war ki zot, malgre COVID, zot statistik ti still o. Social worker ti la deor, kantite case ti pe antre. Nou osi pour nou ti deor, me selman ti annan en rediksyon. Akoz rediksyon? Akoz i pa vedir ki domestic child abuse pa pe arive dan lakour, me selman se ki zanfan, sirtou parey Minis in dir, labi, zanfan pe ganny abize, me selman rapor pa pe ganny fer, zanfan pa ti pe kapab raporte. Even domestic violence pa kapab raporte, e zot mwayen raporte se atraver lekol. E nou, la nou pou get nou sitiasyon lo kote rapor, plis nou ka i sorti dan lekol. I nou bann profesyonnel ki nou pe travay ansanm, ki ede pour vwar, pour at least pour obzerv zanfan, zanfan vin kot zot, e apartir la ki bann case i ganny raport kot nou. E sa i osi avek Minister Lasante. E dan nou travay toulezour, nou social services la, nou pe ranforsi bann mwayen, nou met plis zefor kot nou bann partners, annan sistenm an plas, nou bann partners i kapab raport plis case. E sa i posibleman en rezon akoz nou case pe monte e akoz nou pe ganny plis rapor. Wi. Si mon kapab azoute, ou'n demann en kestyon, where has it gone wrong? Ou konnen, parey mon'n dir, i kapab annan en kantite rezon. Me selman, mwan, mon panse, en dimoun ki'n travay avek zanfan en kantite, e dan konteks Sesel, mon'n travay avek en kantite zanfan. Bann zanfan ki nou rankontre la, ou war family unit has gone wrong. Kantite keksoz dan family unit. So, bann keksoz kekfwa ki nou take it for granted around bann values, bann valer ki en fanmir ti promote avan, tousala pe les ganny pase. Nou take it for granted ki zanfan, letan pe grandi, i konnen sa bann keksoz. Annan respe, annan boundaries, ki mannyer i safeguard son lekor, ki mannyer i debout i dir non, ki mannyer i kapab dir wi, e ki mannyer i fer desizyon, ki mannyer i fer bann good choices versus bad choices. Tousala bann keksoz ki dan lakour is nurtured. Nou bezwen nurture sa dan lakour. Alor nou war pour dir, mwan mon panse, e apepre 4000 zanfan mon'n travay avek dan Sesel, pour dir en kantite sa bann values ki nou take for granted, zanfan should know, they don't know. Nou bezwen nurture sa, nou bezwen fer sir ki nou instill li dan nou zanfan. E ler nou instill li, nou bezwen osi annan regar lo zanfan. Nou bezwen konnen kote nou zanfan i ete letan in ariv 6 er diswar an montan. Pa ler i ariv 10 er diswar dan lakour, nou zis les antre, i bennyen, i sanze, i dormi, be oli nou responsabilite osi konman paran? I bezwen step up. Apre nou bezwen promote, mwan mon believe, bann positive mental health. Konnen nou koz tou bann keksoz ki al mal mental health. Par egzanp, depresyon, self-harming, tou sa bann keksoz ki nou war zanfan, lalkol, substance abuse. Be kote nou, konman en sosyete, menm paran, nou set boundaries pour zanfan konpran pour dir, alcohol is not good for you, drugs is not good for you, staying out of home until 10 er, 11 er diswar, ler mwan mon pa konnen kot ou ete konman en paran, is not good for you. Your risk of being abused is very high. So kote ki nou teach sa bann keksoz? Alor, mon krwar nou bezwen revizite dan nou family unit. Sa i pa textbook answers sa. I bann keksoz ki mwan mon believe si ou met en zanfan on this earth, you have to be prepared to take the responsibility that comes with it. Si ou war ou annan defayans konman en paran, i annan kantite keksoz ki ganny ofer to be able to give you the skills that are needed. PS in koz lo the parenting sessions right from the beginning, avan baba i ne, apre baba i ne, NCC, tou sa bann organizations, family affairs, dan ledikasyon mon konnen i annan bann programs that can equip you. E kantite fwa, si mon pa tronpe, letan bann progranm i an plas, ou tann minimum attendance. Vedir kwa? Dimoun pa war sa konman en priyorite. So it is really important ki nou revisit nou family unit, baze lo tou, lo nou spiritual values, tou sa la i bann keksoz ki bezwen vin ansanm pour nou kapab rekonekte. Nou en pti pei, nou Sesel, sa ki nou pou war i ariv avek 500 zanfan pou annan en gran lenpak dan sosyete an antye. OK, Patsy, mersi pour ou kestyon. Demann mwan mon leksperyans, tou sa bann lannen mon'n la. Petet vreman letan zot pe war sa statistik, si ou pe get li konman sokan. Me nou ladan toultan, nou pe vwar i annan en increase. I annan en kantite sanzman dan nou sosyete. Sanzman ki'n vin vit, e dimoun in ganny ekspoze avek bokou keksoz. Parey nou pe dir, devlopman i vin avek son bann setbacks as well. E kestyon ki nou bezwen demande, eski nou bann dimoun ti'n pare pour adopte bann serten style lavi ki petet, nou pe dir 20 an, 25 an pase, i pa ti sa kalite style lavi ki nou pei ti annan. E nou pei ti pti, e bann travay ki'n anmenn paran pa kot lakour, bann dezentegrasyon dan the extended family, parfwa, in ede osi pour kit en trou vid, kot petet sa paran napa sa sipor e napa sirveyans lo zanfan. Me petet bann ka ki mwan personnelman, petet letan nou'n deal avek, nou war i annan bokou bann, even bann adilt ki annan, ou a krwar ki zot vid, ki annan keksoz ki manke, si ou napa labaz, Minis in koz lo bann values, si ou napa labaz, ki annan konprenezon, ki nou kapab diskite, trouv en solisyon pour en sitiasyon ki devan nou, toultan i vin difisil e toultan ou anvi al kot en lot dimoun pour ed ou trouv en solisyon. E mon krwar sa ki'n fer bokou dan lenstans bann keksoz aleksteryer, bann lenfliyans ki'n antre dan bann fanmir, nou pa'n kapab konpran pour dir nou kapab viv, sosyalize, san abiz, par egzanp, sibstans, ki lenpak i pou annan lo nou fanmir. So, i bann analiz profon ki mwan mon anvi dir ki endividi e lafanmir i bezwen asiz ansanm pour zot vwar, pour dir ki sa ki nou osi nou kapab fer pour nou amelyor sa sitiasyon oubyen pour nou anpes en keksoz arive. Akoz ler nou pe koz prevention, toultan nou krwar en dimoun an deor ki pou anpes en keksoz arive avek nou. Be sa responsabilite endividyel osi, mon krwar i enportan ki nou toultan pe met sa an premye pour montre, pour dir si mon annan en zanfan, i annan keksoz ki mon pa pou kapab fer akoz mon bezwen commit mon lekor pour mon okip mon zanfan. Me ki nou vwar dan sa lemonn ozordi ki nou pe viv, paran ki annan zanfan, i ankor anvi enjoy, i ankor anvi al fer tou sa ki i ti pou fer letan i ankor single. So, i bezwen prezan konnen ki mannyer i partaz son letan, ki mannyer i dir, mon paran, ziska mon zanfan i vin en adilt, mon bezwen la pour mon kapab siport mon zanfan. Bann siblings dan lakour, ki mannyer nou viv an fraternite avek kanmarad, akoz nou share menm twa. Kot i vreman fer lapenn, kot ou war gran frer pe lager avek pti ser, gran frer pe lager avek manman, i sa bann kalite sitiasyon ki nou pe war dan bann lakour, kot nou dir annan bann family conflict, kot napa sa respe, napa sa valer, napa sa balizaz pour dir, be sa i mon paran, mon anba son twa, mon pa kapab pli dominer ki li, dan langaz Kreol. Me i annan tou sa bann keksoz kot nou war zanfan adilt ki fer taye son paran, ki pran tou keksoz dan lakaz, so i met en stress lo sa fanmir ki finalman, si napa en lantant, napa sa bon kominikasyon, vwala kot nou war bann keksoz i escalate, e i ariv kot nou, i ariv kot tribinal, i ariv kordgard. So, nou bezwen retourn kot sours. Nou bezwen retourn kot nou menm dan lakour pour nou kapab dir, be, sa enn ki'n al mal, annou gete ki mannyer nou pou aranze. So, si nou pa fer sa, mon krwar, nou pou kontinyen petet pe vwar sa bann dekadans. E osi, parey Minister in dir, en keksoz ki mwan mon fortman krwar ladan, se nou bezwen travay avek sa bann zanfan ki pou vin adilt demen. Nou bezwen pe donn zot tou sa ki nou kapab donnen pour fer sir ki zot atrap bann bon valer, zot annan bann bon social skills, zot kapab pran bann bon desizyon, e nou kapab, letan i annan en konfli, konnen ki mannyer nou manage konfli. Nou manage konfli pour nou kapab rezourd en problenm ki pa les li escalate. So, vwala en pti pe sa ki mon kapab donnen lo sa larepons sa kestyon ki ou'n demann mwan, Patsy. Sours, root sa bann problenm, letan ou gete i fanmir, i annan en ta teenage pregnancy. E sa bann, letan ou gete i zanfan ki pe fer zanfan, zot deza napa sa bagaz, sa bann bon valer, eski i annan keksoz ki pe ganny fer pour edik bann zenn paran, bann zenn manman, kekfwa en progranm ki donn zot sa bagaz, mannyer pour deal avek zot zanfan? Pour reponn sa kestyon, pour konplemant en pti pe osi lo sa ki Minister avek PS in dir an menm tan, ler nou get sa bann sitiasyon sosyal ki nou pe travay avek la, bokou zot, zot interplay, mon kapab dir. Si i annan sitiasyon dan kominote ki ou pe deal avek, i annan bann case ou pe deal avek, i pou annan menm keksoz ki ou pou vwar tel ki teenage pregnancy, ou pou vwar substance abuse, ou pou vwar domestic violence, ou pou vwar tou sa la, par egzanp, dan en lakour, ou kapab ganny sa package antye. Prezan lo kote teenage pregnancy, ki nou vwar, bokou nou bann zanfan ki nou pe swiv, zot, avan zot tonm ansent, ou war zot pe absant lakour. Zot pe, annan zot, menm zot, zot tande lo radyo, lo televizyon, pe kriy entel, raporte, etcetera. Bokou, bokou nou bann adolesan pe fer sa. E ler zot pe fer sa, zot donn bokou difikilte paran, even lo kote nou menm nou, pour kapab ede, anmenn soutyen, pour ed zot sanz zot mannyer. Me pa toultan fasil pour fer sa, sirtou avek peer pressure. Si zot pe fer zot tousel, i ok. Si zot fer an group, i pli difisil pour kas sa lasenn ler zot ansanm. E ler zot fini ganny baba, ki nou remarke, zot kalme. Ou war zot dan lakour pe sey rode, prezan anmas bann pti bout ki'n kas kase pour rode mannyer zot kapab ed zot lavi pour avans pli devan. Tel ki konmans mazinen, me mon pou retourn lekol, ki mon pou ganny sipor finansyer, lekel ki pou okip mon zanfan. Me selman i annan en letid ki nou'n fer, la nou fek fer resaman, lo Perseverance, fek sorti, ki nou pe vwar, en pti pe sa ki nou ti pe ekspekte, nou pa'n vwar dan sa letid la. Selman ki nou'n vwar ki i paret kominote Perseverance, malgre zot serten limitasyon ki zot annan, bann teenagers pe ganny sipor. Sipor, be it avek zanmi, avek extended family, avek bann lezot lasosyasyon ki enkli dan Perseverance. Me selman nou pwen nou se ki i enportan ki avan sa zanfan i tonm ansent, ki nou kapab ede. En fason ki nou kapab ede ankor pour relye sa ki mon pe dir avek sa prezantasyon ki PS in dir, in fer, se i annan bann rezyon lo Mahé sirtou ki case i very high, e Minis in dir hotspot i annan, e ki nou konman travayer sosyal nou vwar ki dan tou sa bann distrik, i osi annan bann landrwa lakaz abandonnen, bann lakaz prive abandonnen, bann deryer laboutik. Sa bann landrwa pe soutir groupman. I nepli parey lontan kot ou war zis bann adilt pe fim drog, nou bann zenn zot osi pe frekant sa bann landrwa. Swa zot pe fim drog, swa i annan sex ki pe go on, parey zot okouran, even nou'n rikord bann case group sex, kot bann dimoun pe enfliyans nou bann zanfan pour fimen, pour fer sex, pour vole, tou kalite trafik, tou kalite pe arive avek nou bann zenn. So, sa ki mon pe esey demande, se ki i enportan ki nou tou nou pran responsabilite parey Minis in dir. Nou tou dan kominote, nou idantifye sa bann landrwa e lotorite osi sa bann landrwa abandonnen. Pour ki sa bann dimoun detri sa bann landrwa si pa pe servi, akoz fransman i pe soutir frekantasyon nou bann zenn. So, i enportan ki nou tou nou met zepol ansanm, lotorite, ou konman en pti endividi dan distrik laba kot ou ete, nou ede pour nou kapab siport nou bann zenn pour pa tonm dan bann frekantasyon. E boner ankor in ganny fer sorti se ki PS in dir sa ki bokou fwa zot dir servis sosyal pa pe fer nanryen. Be nou la nou fer nou bann revi ki nou war bokou fwa bann case ki zot dir nou pa pe fer nanryen, i bann case ki pa'n arive kot nou. Akoz nou tann dimoun dir, be sa ki pe arive, sosyal ki pe fer, be selman sa menm sa dimoun pa'n fer sa rapor li. Ou konpran? Sa, zot pe koze dan kominote antre zot, me selman i pa pe ariv devan. I vre nou resours i limite, me selman bann case, sirtou bann case kritik, nou la 24 lo 24, nou kapab dir, akoz nou travay, parey Minis i dir, nou travay even aswar, si i annan lensidan, nou sorti avek lapolis, ek lezot lotorite, si fodre al kot lopital nou ale, si fodre al dan kordgard nou ale, partou nou la. Letan nou pe koz lo teenage pregnancies, i annan keksoz ki nou bezwen mazinen. Sa zanfan i ankor anba laz li. So, lekel ki'n ankadre zot pour zot konpran pour dir, you know, at this age, if you go out and you have unprotected sex, ou pou tonm ansent. So, nou pou depan lo ledikasyon, nou pou depan si in tonm dan bann aktivite, par egzanp, ki promote sa bann good values, whether it's a church group or whatever it is, youth groups or whatever. Nou pou depan lo la. Lenformasyon i la li, i ganny disseminated quite a lot, akoz mon konnen parey enn nou kle partner, NCC, i fer bokou bann workshops lo la. So, mwan mon toultan dir ki mannyer nou ankadre nou bann zenn, fi konman garson, pour zot annan sa self-esteem osi about themselves. How do they view themselves? Ou konnen, akoz most of sa bann zenn fi ki just go out there and they let themselves be used, kekfwa zot napa en good opinion about themselves, zot napa en good value about themselves. Lekel ki promote sa konmsi ki pou fer zot war pour dir, you know, as an individual, you are somebody and you have to give respect to yourself and let other people also carry sa respect lo ou. So, i enportan pour nou anmenn sa rezilyans avek nou bann zenn pour zot konpran. E nou koz lo bann fi that falls pregnant. It takes two to tango. I annan bann garson osi ki nou bezwen fer ledikasyon avek zot. E si bann garson i anba laz, they need ankadreman osi. E si sa bann dimoun i par lao laz, la kot prosecution has to kick in. E anvoy en mesaz kler deor pour dir si sa i arive, therefore, i annan konsekans. You know, don't let perpetrators ki fer sa bann keksoz get away with it. E bann fi, petet letan mon pe koze la, i pa trendy sa. It's not a trend. It's once you get pregnant at a very young age, i sanz ou lavi konpletman. Bokou bann zenn ki Miss Beryl avek PS pe koz lo la, apre ki zot realize mon anvi mon ledikasyon, me selman mon get pregnant in S2 or S3. Ledikasyon pou donn ou en sans vini, me selman la ou annan en pti baba osi to take care of. Nou promote, nou dir zot, you go through the right channels. Si ou le met ou zanfan dan en landrwa kot en childminder i official, Agency for Social Protection will help and support you for that. La actually kot Departman Lanplwa nou annan en progranm targeted for the teenage mothers. Zot menm zot, akoz zot 15 an a 17 an, zot pa ankor ganny the right skills, petet zot pa le retourn dan ledikasyon. They haven't got the right skills to go into employment. So, in the end, sa bann loportinite i still la, ou pe still redonn zot sa bann sans, me parey Miss Beryl i dir, annan defwa ou en zenn fi in fer en fot, in pregnant once, i al ankor pregnant twice. You know, this is your whole life, kot i come to a standstill. So, i annan en sense of education avek rezilyans ki mon krwar nou bann zenn i bezwen annan pour kapab safeguard themselves in the long run. Mon'n tann rekomandasyon ki zot in fer, parey sa sant lentervansyon One Stop, kot zot travay ansanm avek lapolis, kot zot pe ranforsi en pti pe travay ki zot fer osi lo nivo lekol. Mon konnen zot dilenm se resours, resours imen, resours finansyel. In annan langazman from Konsey Minis konmkwa letan in vwar sa kalite portre ki pou met en pti pe plis finans? Ou konnen tou sa ki nou demande i parey en wish list, konmsi ki nou konnen i a fer en gran diferans dan entervansyon. Me selman nou osi realistik. Nou konnen pour dir bann keksoz ki nou'n met forward e ki nou'n demande, i la pour konsiderasyon. Par egzanp, mon'n have conversation avek Minister Finance ki, again, i tann tou sa ki nou pe dir. Me selman nou bezwen fer keksoz ek sa ki nou kapab, pa sa ki nou anvi. E mon krwar nou tim, apre nou'n prezante, nou vreman ankouraze to go forward konman en tim, akoz kekfwa i annan bann plan osi ki ti'n deza fer lo tou sa bann keksoz ki nou'n met lo latab. Petet i pa'n bouze for many reasons, be nou bezwen revizit sa, al push even more. Akoz pa toultan kekfwa zis bidze is a matter, premise kot ou pou al fer, staff, ki mannyer nou redeploy nou bann staff. E la avek sa training results based management, se sa ki pe demann nou gade. Ou gard sa ki ou annan, rather than asking for more. Eski nou bezwen revizit tou sa la, met lo latab? Definitely nou pe ale konman en departman. E nou letan nou asize, nou koze, nou vin avek solisyon. So nou pou rekonmans sa lamars ankor, siporte by Cabinet of Ministers. So anything that we need to bring forward again as cabinet papers, we will do so. Me selman avek en lespri ouver, pa zis sit back and think, ah, this is what we've asked and we're going to get. I pa toultan fasil koumsa. We are being realistic, me selman nou bezwen travay close ek nou bann partners osi, pour vwar petet sa ki nou, nou pa kapab, sa lot i kapab met en bout isi, en bout laba, and why not? So nou bezwen vin avek bann very solution focused approaches. Savedir napa larzan. Ou kapab imazin, Patsy, si ou pe dir fer en sant, how much it will cost, right? Mon mazinen en pti pei parey Sesel, petet nou toultan depan lo donations, lo benefactors, be kekfwa nou pa pou bezwen toultan depan lo sa. Nou bezwen regard en lot fason, akoz mwan depi ler mon war bidze Social Affairs in vini, toultan, par egzanp, mon war pour dir the one stop shop was on the agenda. Be selman for some reason, i annan en lobstak. So whether budget is a big issue, nou, because pour create from new, it's a big issue. Annan en halfway house, par egzanp, ki PS in koz lo la pour bann zenn ki ler i sorti dan foyers, you know, a 17 an, an montan, where do they go? These are all areas ki nou bezwen regarde, sa safe place kot en one stop shop ki olye fer sa fanmir, sa zanfan al tel landrwa, tel landrwa, tel landrwa, tou resours i lanmenm. I en whole rethinking, parey nou dir, ki nou bezwen fer. Mwan, mon pa pou toultan zis dir tou keksoz i depan zis lo larzan. E mon pa pou zanmen met okenn dimoun unrealistically anba presyon pour dir sa. Nou osi nou bezwen innovative dan fason ki nou koze. Larzan is great if you have it as well. Thanks. Zot in met bokou lanfaz lo prevansyon. Anfet, zot in dir pour dir departman sosyal i anmas bann kes letan ki sitiasyon i vreman kritik, si ou le. Kote ki prevansyon i konmanse? Mon konnen zot in dir pour dir i konmans dan lakour avek paran sirtou. Parey zot in dir, pa tou paran ki kapab, petet lekol avek bann zanfan. So, si Departman Zafer Sosyal i sorti dan sa equation, kote ki prevansyon? Eski Minister Lafanmir, Minister Ledikasyon, lapolis, eski zot sipoze annan en unit ki travay ansanm? Sakenn i fer pour li, epi zot met rapor ansanm, zot anmennen, konmsi kote ki prevansyon i konmanse? Pour adres sa kestyon, kot prevansyon i konsernen, prevansyon i en zafer tou dimoun. Premye i konmans dan lakour, kot nou zanfan i ete, kot nou menm nou ete, kwa ki nou kapab fer pour anpes en keksoz arive. Dezyenmman, wi, i annan bann lenstitisyon ki gouvernman in met an plas, par egzanp, ler nou pou koz lo ledikasyon, i annan en kantite travay prevansyon ki pe arive dan ledikasyon. I annan en kantite progranm, en progranm edikasyonnel. i pe donn lenformasyon, i pe donn ledikasyon lo en keksoz ki sa dimoun, sa zanfan, sa etidyan, si i enternaliz sa keksoz ki pe ganny dir, i vin konman en laspe prevansyon, par egzanp, PSCE. Sa size ki ganny teach dan lekol, se ki mannyer i pe ganny lenformasyon pe pas avek zanfan, ler i pe koz avek li lo devlopman son lekor, ler i pe koz avek li lo bann keksoz ki pa devret pe angaz li ladan. I form parti laspe prevansyon. I annan NCC ki en partner kle ki toultan dan lekol pe fer bann progranm avek bann zanfan. I annan SNYC avek zot group lazenes ki fer bann progranm avek bann zenn. Pour mwan, mon vwar lo tou nivo, i annan keksoz ki pe ganny fer. Me parey ou pe dir, tou dimoun, akoz i annan en manda, i annan son manda. Me sa bann manda ki i annan, i cross-cutting, kot sa ki nou pe fer, petet sa ki ledikasyon i fer, i konplemant en pe travay ki nou pe fer, akoz nou osi nou fer en pe prevansyon. Ler nou ganny en fanmir ki nou pe travay avek, ki annan zanfan, nou pe counsel sa fanmir, ou pe met devan li bann factors ki i devret pran kont pour protez son zanfan, pour protez li menm, pour letan ou pe koz ek li kont servi lalkol an ekse. Sa bann keksoz parey, i en bout travay prevansyon osi, me i a diferan nivo. Prevansyon i gro. Ou pa pou kapab zis dir, ou fer en bout, mwan mon pa fer ditou, lot pa fer. So, dan nou progranm e dan nou aktivite ki nou pe fer dapre nou manda, ler nou pe travay ek zanfan, ler nou pe travay avek dimoun, se sa bann counselling session ki nou pe fer, i form parti, anmenmtan ki ou pe donn en keksoz pour li kapab pran pour refer sa sitiasyon ki pe arive avek li, osi annan son bann bout prevansyon. Mwan, mon kapab dir ou en pti pe dan sa fason, kote nou pe war bann travay prevansyon pe ganny fer. Me kwa sa pti bout ki petet minister, bann otorite, dimoun dan distrik pa pe fer oubyen pa vwar, ki fer bann ka kontinyen ogmante? Mon pou sey reponn ou sa kestyon, pour petet ankor retourn back to the source. Nou tou nou konnen kwa ki byen, kwa ki mal. I en swa, annan defwa ki fer dimoun fer serten keksoz. I annan i fer li atraver lenfliyans, i annan i pa pe met konsekans devan li, alor i fer serten keksoz. So, sak endividi, malgre ki i konnen, akoz mon annan tandans kontan retourn back kot the source, mon source se Labib. Ler nou ti ganny 10 komannman, i annan bokou dimoun ki swazir sivre komannman ki montre nou kwa ki nou al fer sa ki byen, kwa ki nou al fer sa ki mal. Me i annan bokou nou ki swazir fer sa ki mal. E ler nou fer sa ki mal, i annan konsekans. Ler ou fer sa ki byen, i annan en konsekans ki bon pour ou. I pa vin en konsekans, me i something ki en gratification ki ou gannyen. So, pour mwan, i bann swa personnel, mon pou dir, i bann swa personnel ki dimoun i fer, swa parey mon pe dir, mon ti pe dir, i pa'n ganny ase sipor, i annan en vid ki sa desizyon ki fer li ki i pran, i annan serten konsekans. Me lo lot kote, nou pa kapab dir pour dir napa nanryen ki pe ganny fer, akoz nou tou nou konnen pour dir i annan en kantite keksoz pe ganny fer, me se ki mannyer dimoun i enterpret sa ki pe ganny fer pour li pran en bon desizyon, e swa i pran en desizyon, i dir, a, sa ki arive sanmenm, apre i war li pe ariv serten keksoz. So, mon mazinen, sa pti keksoz ki nou pe rode, i difisil pour nou menm nou, akoz i esap nou pa ale, akoz i bann desizyon parfwa ki dimoun i pran, ki fer serten keksoz arive, e nou pe dir, be napa prevansyon, napa keksoz ki an plas, me mwan, mon enterpret li koumsa, mon pa tro konnen si Minis avek Miss Laboudalon i annan en lot leksplikasyon pour donnen, me mon krwar, ou krwar keksoz i byen devan nou, i annan en konpa ki diriz nou, me annan defwa ler sa konpa i vin haywire, ou krwar nou pran left, right and center, nou pa pe al dan bon direksyon. Mon pe get li dan sa fason koumsa. Ou konnen, sa kestyon ki ou'n demande, mon mazinen kantite dimoun osi i demann parey. Mwan, mon pa pou antre dan en blame culture. Mon pa pou dir tel dimoun i devret fer sa, tel lot dimoun i devret fer sa. Akoz parey nou'n dir right from the beginning, tou dimoun i annan en responsabilite, menm en obligasyon to safeguard zanfan. Sa i kler e i ganny promoted very well. Depi zour mon konnen, Seychelles i form part of tou sa bann konvansyon, nou form part of it, nou report on nou bann progress, e nou war toulezan i annan progre lo sa ki nou pe fer. Alor, mon pa pou pran en blame culture, me selman i annan en kantite ankor in addition ki nou kapab fer pour toultan fer li pli byen, like anything else. Mwan, mon pou toultan demann bann kestyon parey. Ki mannyer ou aret en adilt abiz en zanfan? Kantite progranm mon kapab fer, departman sosyal i kapab fer. Si sa adilt, this is what they're going to go out and do, they will do it. So who decides? Not us, not any one of us. The person ki deside, petet whatever reason, si li menm li annan issues of his or her own, i ale i abiz en zanfan, whether physical neglect oubyen sexual abuse. Lekel prezan, si nou vin lo zanfan, lekel ki dir ki en zanfan pran drog, pa pran drog? Dan lekol i teach tou sa bann keksoz. Dan lasante i teach, nou war bann adverts, nou war bann manrmay lo internet non-stop. Zot war tou sa bann keksoz. Zot choose ki zot view or not view. Who decides? Sa zanfan osi deside. E letan sa zanfan i deside, i bezwen konpran en pti pe tou aksyon i vin avek en konsekans. E byen early on, nou ki bezwen montre sa teaching around resilience. Parey mon dir, en dimoun i la i dir ou pran drog oubyen bwar oubyen vin have sex with a person underage, ou bezwen en rational thinking ki pe go on straight away, ki pou dir, that is not good for me. I'm not going to do that. Ou konpran? So, i kontinyelman annan ledikasyon, i kontinyelman, mon pa dir i ase, maybe we need a lot more. Me selman nou bezwen konpran pour dir, majority of this starts from the home setting. Mon, en legzanp ki nou war toultan, letan PS ek mwan nou pe review bann cases on a weekly basis, ou war sa bann family breakdown ki PS in montre la, bann spousal issues. This is very, very high dan nou country. Kot ou war de paran, whether in marye, pa'n marye, pe lager antre kanmarad, sa zanfan is in the center of it all. Nobody stops to think of byennet sa zanfan oubyen met sa zanfan premye. It's about their issues, their conflict that takes paramount precedence, ou kapab dir. Al kot lakour, ou ganny en group fanmir, en group paran ki pou dir, ah, social worker i soutire zot, la zot pe toler papa. Lot group laba i dir la pe toler manman, and so on. It's never met sa zanfan premye at the end of the day. Family breakdown i koz en kantite unsettlement pour zanfan. E ler ou war fanmir in breakdown, napa personn la ki annan much letan pour sa zanfan. La menm ler li ale, i antre ler i le, i fer sa ki oule, ou pa ni menm pou realize pour dir, ah, i pe vin tar li, ah, in konmans sorti avek garson and so on. So, sa family unit and the family breakdown i nou responsabilite e nou obligasyon. E en whole mindset ki bezwen sanze in terms of nou attitude around upbringing of children. I pa en keksoz ki zis nou pass on to other people, you take care of it. Sosyete pe fer sa ki i kapab at the moment, there's a lot more that we can do. E nou toultan pou ankouraz sa, akoz sak fwa i tonm kot en departman oubyen minister, somebody is doing something else, you know. Tou sa bann proze ki nou war la, konmela nou war bokou bann aktivite ase pozitiv dan distrik ki pe arive, you know, de semenn pase mon ti war pe fil servolan. You know, like, these are bann activities ki petet with time, zanfan i annan keksoz osi pour fer, rather than just being left. Be selman nou tou nou bezwen vin ansanm, e paran i bezwen annan full control and oversight ki pe arive avek zot zanfan. Ler tou sa bann break-up pe arive la, konnen ki lot lenpak i mete lo sosyete. Ozordi dan sa pei, nou pa ti pou bezwen sa kantite lakaz, sa kantite dimoun ki lo lalis lakaz. I annan en lot lenpak, akoz ler mon kite, mon napa en landrwa reste, mon al apply en lot lakaz, i fer en lot lakaz, ou en partner ki ti deza lo en lakaz, en lalis lakaz la, i al lo en lalis en lot landrwa. So ankor pour nou, se letan ou pe gete, parey ou pe dir, parey nou demann kestyon, kot in al mal? Me selman sa kot in al mal, i keksoz ki nou menm konmsi nou bezwen sey rod sa refleksyon, akoz i pa en zafer kot ou vini ou met en plaster lo la sa. I en zafer kot i en pe pli deep, ki i vreman nou bezwen pran letan pour konpran li, sa bann relasyon ki i bezwen annan ant paran, zanfan, adilt, ki nou bezwen pe vreman gete ki mannyer nou kapab, ki mannyer nou soud li, ki mannyer nou fer keksoz vin byen, ou konpran? So pour nou, sa ki bann statistik, si nou pe war, i annan reperkisyon en pe partou. Lo kote prevansyon, zis pour azout en pti pe sa ki Minis in dir, ki i tre byen ler Minis in mansyonnen ki i vwar dan kominote prezan i annan en pti pe lelan kote en aktivite pe konmans entrodwir, tel ki Fil Servolan. Akoz nou bann zanfan, ler zot nanryen fer, zot fer bann keksoz ki nou pa kontan zot fer. Nou bann zanfan, si deor dan kominote, lanvironnman i pli atiran, i annan keksoz pour angaz zot ladan, keksoz senp. I kapab en manrmay zis anvi al tap boul, i kapab i annan en group fiy anvi al aprann danse. Me selman ler nou pe mazin annan tou sa la osi avek nou realite ozordi, mon'n fer enn de sesyon kot paran i dir ou ki, be la deor pa safe tou fason pour mon zanfan, mon pa pe trust pour anvoy mon zanfan deor. Sirtou avek sa sitiasyon drog ki fer lavi fanmir dan risk, even nou travayer sosyal, nou lavi vin bokou pli difisil konmela akoz bann dimoun, sirtou ki lo eroin, ou war zot bokou fwa zot bezwen larzan. E ou pa safe ler ou pe pas dan bann vilaz ou tousel. Konmsi ti a bon donn sa koudmen, annou fer aktivite pour nou zanfan, anmenmtan annou fer sir ki nou pe donn sipor pour ki bann ki dan problenm, par egzanp bann ki lo eroin, i kapab ganny sipor. E sa sitiasyon eroin, si nou kontinyen get li dan en fason zis pa pe reakte, mon pa konnen, ansanm, parey Minis i dir, tousala i en zafer travay ansanm. Nou pou vwar bokou nou bann zanfan, akoz ki nou vwar kot Social Services, bokou zanfan ki pe ne la dernyen ler la, i annan sa sitiasyon kot paran in abiz drog, sirtou eroin. E ki ou vwar, ler zot pe grandi, zot ganny bann konportman endezirab, zot konportman, zot behavior pa enn ki en paran i kapab kontrole. Kot ou war zot, zot pou bezwen end up avek Social Services menm, pa zis Social Services, lasante. Ou konpran? Apre manrmay dousman, dousman, si keksoz pa, bann sipor pa bouti zot dan nanryen, zot end up prizon. E nou pou war nou sitiasyon krim ankor pou ogmante avek nou sitiasyon sosyal ki nou pe fer fas avek ozordi. Se la osi ki nou termin sa konferans lapres avek Minis Patricia Francourt, Minis responsab pour Departman Zafer Sosyal, Sekreter Prensipal pour Zafer Sosyal, Linda William Melanie, e osi Direkter Servis Sosyal, Beryl Laboudalon. Nou a dir ou mersi bokou pour swiv sa konferans lapres.